Bismillahirrahmanirrahim. Bab ke-29 dan ke-30 dari kitab As-Sama'il Al-Muhammadiyah karya Imam At-Tirmidzi adalah tempat minum Rasulullah SAW dan buah-buahan yang dimakan Rasulullah SAW. Semoga dengan semakin mengenal pribadi beliau yang agung, kita akan semakin dekat kepada beliau, tidak hanya di dunia ini, tapi juga di akhirat kelak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bab ke-29, tempat minum Rasulullah SAW. Hadis ke-196. Al-Husain bin Al-Aswad Al-Baghdadi bercerita kepada kami. Amru bin Muhammad bercerita kepada kami. Isa bin Tahman bercerita kepada kami. Dari Sabit, ia berkata, Anas bin Malik pernah memperlihatkan kepada kami tempat minum Rasulullah yang terbuat dari kayu yang keras dan dipatri dengan besi. Kemudian Anas berkata kepadaku, wahai Sabit, inilah tempat minum Rasulullah SAW. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-197. Abdullah bin Abdurrahman bercerita kepada kami. Amru bin Hashim bercerita kepada kami. Hammad bin Salamah bercerita kepada kami. Ia berkata, Humaid dan Sabit memberitahukan kepada kami dari Anas. Ia berkata, sungguh telah kutuangkan ke dalam cangkir ini berbagai minuman untuk Rasulullah SAW. Baik itu air, perasan kurma, madu ataupun susu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Bab ke-30, buah-buahan yang dimakan Rasulullah SAW. Hadis ke-198. Ismail bin Musa Al-Fazari bercerita kepada kami. Ibrahim bin Sa'ad bercerita kepada kami dari ayahnya, dari Abdullah bin Ja'far. Ia berkata, Nabi SAW memakan kitsa atau sejenis mentimun tetapi ukurannya lebih besar dengan rutab atau kurma yang baru masak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-199. Abdah bin Abdillah Al-Khuzai Al-Basri bercerita kepada kami. Muawiyah bin Hisham bercerita kepada kami. Dari Sufyan, dari Hisham bin Urwah, dari ayahnya, dari Aisyah. Sesungguhnya Nabi SAW memakan semangka dengan rutab. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-200. Ibrahim bin Ya'qub bercerita kepada kami. Wahab bin Jarir bercerita kepada kami. Ayahku bercerita kepada kami. Ia berkata, aku mendengar Humaid berkata, atau ia berkata, Humaid bercerita kepadaku. Wahab yang merupakan sahabatnya meriwayatkan dari Anas bin Malik. Ia berkata, aku pernah melihat Rasulullah SAW mengumpulkan antara semangka dan rutab. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-201. Muhammad bin Yahya bercerita kepada kami. Muhammad bin Abdul Aziz Ar-Ramli bercerita kepada kami. Abdullah bin Yazid bin As-Silat bercerita kepada kami. Dari Muhammad bin Ishaq, dari Yazid bin Ruman, dari Urwah, dari Aisyah radhiyallahu anha. Sesungguhnya Nabi SAW memakan semangka dengan rutab. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-202. Qutaibah bin Sa'id bercerita kepada kami. Dari Malik bin Anas. Ishaq bin Musa bercerita kepada kami. Ma'an bercerita kepada kami. Malik bercerita kepada kami. Dari Suhail bin Abi Sholih. Dari ayahnya. Dari Abu Hurairah. Ia berkata, apabila para sahabat menyaksikan buah pertama dari sebuah pohon, mereka segera membawanya kepada Rasulullah. Dan ketika mengambilnya, beliau berdoa, Ya Allah, berkahilah kami pada buah-buahan kami, pada kota kami, dan berkahi pula kami pada Sa' dan Mud kami. Ya Allah, sesungguhnya Ibrahim adalah hambamu, kekasihmu, dan nabimu,
dan bahwasanya aku ini adalah hamba-Mu dan nabi-Mu. Ibrahim telah berdoa untuk Mekah dan aku berdoa untuk Madinah seperti ia berdoa untuk Mekah, dan keberkahan juga sepertinya. Kemudian beliau memanggil anak kecil dan memberikan buah tersebut kepadanya. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-203. Muhammad bin Humaid Ar-Razi bercerita kepada kami. Ibrahim bin Al-Mukhtar bercerita kepada kami. Dari Muhammad bin Ishaq, dari Abu Abdah bin Muhammad bin Ammar bin Yasir, dari Ar-Rabi binti Muawwid bin Afrah, ia berkata, Mu'ad bin Afrah mengutusku membawa satu baki kurma yang baru masak dan mentimun yang berbulu halus untuk diberikan kepada Rasulullah SAW. Beliau memang menyukai mentimun. Saat itu perhiasan emas baru tiba dari Bahrain, maka beliau memenuhi telapak tangannya dengan emas itu dan diberikan kepadaku. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Hadis ke-204. Ali bin Hujr bercerita kepada kami. Syarik memberitahukan kepada kami dari Abdullah bin Muhammad bin Uqail, dari Ar-Rabi binti Muawid bin Afrah. Ia berkata, aku mendatangi Rasulullah SAW dengan membawa satu baki kurma yang baru masak dan mentimun yang berbulu halus. Kemudian beliau memberiku perhiasan dan emas sepenuh telapak tangan. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Insya Allah lanjut ke bab 31 tentang minuman Rasulullah SAW.